I da ste bre ljudi, Unspotted GMC ljudi, danas igramo FIFA 15 ljudi. Stavljamo se onaj turnir. Idemo da ih pobedimo. Pa da ne znam šta. Gledajte kako se može da bijemo u pekovima. I onda otvarimo jedan pek. Mogu se fiksavati, ali neću. Tako ću fiksavati ovo sranje. I na play. Idem tim ovdje viki ljudima kakav je. Da li je dobar. Ja, ljudi moji. Ja, ljudi moji. Gledajte ovo. Ja, jedini igrač, znači, ko bi odavde da dobijem ovaj. Samo njega. I to će biti super bolje. Idemo ljudi sad da završimo. To jest, igramo četvrtinu finalu. Kada final. I pobedimo valjda. Idemo. Evo ga, Martinez. Jao. Evo ga, Torres. Fernando Torres. Ide Torres. Ja kako se prije sećam, Torres, znači, je bio meni najomiljeniji, za mene je bio najbolji ovo fudbaler, a sad propao, znači to čovjek. Prije je bio Torres odličan, to svi znamo. Idemo? Bre, jesi. Jesi. Gdje sad ovo? Kakav šut bolani. Idemo sad ljudi, moja lopta. Idemo ovamo. Godinka mu Rafinha ovamo. I ova ide. I gubi loptu. I sad krene. Ide. 3, 2, 1, 0. I za malo. Da gledam. Šta bi ovo bio mi kada da to mi gobaš. Ili ne znam što je uradio sam. Idemo, to majstor, idemo. Ajde. Kako manu. Mora da dam jedan gol. Dobro. 1-0 za nije na prvo vrijeme. Znači mora da istigne. Martinez. Tu je Martinez. Fernando Torres. Kako su sad odigrali. Idemo.
1. To mi daj. Sam rekao ću ga da. Sam rekao. Idemo Rafinha. Martinez je to. To je Martinez. Ima lijepe kopačke. Idemo, sad. Dobre, to. Šalji. Idemo, Martinez. To mi daj. Martinez. Jo. Stvarno ljudi, ne znam ja što sam teo. Sad uradim. Ko je entrao? Možda je. Sam mora da čuvam, ne smijem da pringo. Aj Torres, Fernando Torres, šalje loptu ka Martinez, ne uspio da šutne loptu, to, idemo, ajde, Torres, Rafinha, Martinez, Fernando Torres, Igraki šampion. Ljudi. 2-1 ljudi. Šta reći? Kraj. Joj. Ljudi, ako vam se sviđa, postavite like, share, subscribe. Vidimo u sljedećoj epizodi. Do tada. Ćao.